Parti. Lucien Francoeur, lecture d'un texte d'un compagnon créateur Gilles Hénault. C'est tiré d'un recueil publié il y a longtemps. Le recueil s'intitule 10 poèmes de dissidence. J'ai connu Gilles Hénault dans des rencontres chez Gaston Miron. J'étais jeune. J'ai publié mon premier livre, Bénévrix Réacté. Et Gilles Hénault était un des rares poètes de l'Hexagone qui n'était pas rébarbatif à ce genre de poésie. Et donc, j'ai assisté à des conversations superbes entre Miron et Gilles Hénault. Et Miron adorait Gilles Hénault. C'était une affection inconditionnelle. Il adorait sa poésie, évidemment, puisqu'il l'a publiée. Il adorait l'homme. Et moi, je me suis attaché à Gilles Hénault à travers Gaston Miron. Parce que je me suis dit, si Gaston Miron aime ce gars-là, Miron n'aimait que les gens authentiques. Donc, j'ai été choyé de côtoyer plusieurs fois Gilles Hénault. Et on faisait ce qu'on appelait les chums en poésie chez Gaston Miron. Alors, je vais vous lire un texte que j'ai choisi qui s'intitule « Engueulade ». Et c'est parti. Pour toi, Gilles Hénault. Ni vu ni connu, le mirage de la bêtise, parfaitement. Les fusées qui ne partent qu'une fois, les désirs en queue de poisson. Les villes qui tremblent deux secondes et l'on croit que c'est la révolution. Les hommes partis pour un long voyage, les deux pieds dans la même sandale. Parfaitement. Il y a ceux qui disent croire en Dieu, parce que ça fait bien dans le paysage. Il y a les durs qui crachent des microbes. Il y a les forts en gueule qui jouent les Josué. Il y a les macérés dans la crainte, le dos à la hauteur des fesses. Il est bien conservé dans l'alcool à 80% de preuves, les fœtus à barbe, parfaitement. La foule des hommes, ballottant la foule microbienne, s'échangeant les fièvres paludéennes, les exotiques véroles qui terrassèrent Bonaparte à Saint-Jean-d'Acre, parfaitement. Tous les virus, ceux de la haine, ceux de l'amour, ceux du bonheur, jamais vu au microscope et proliférant comme la frayeur atomique. Il était une fois un bonheur de sous-bois, monstrueux bonheur seul, herbe vénéneuse, bonheur vert, verte tendresse, vache apitoiement sur les fleurs sans épines, romantisme à coups de girafe, à pleurs de crocodile, à poche de kangourou, à chatterie de chatte, à bras d'idole hindou. Monstrueux romantisme broutant les vertes espérances des cœurs adolescents. Épanchement fratricide, la bonté est une pieuvre. À moi, mes ennemis, que se renverse le bouclier des sympathies morbides. Nus guerriers ennemis, ô mes amis, les pirateries les plus cruelles sont celles des équipages qui ne donnent pas à boire. Tous les mirages surgissent de la soif. Les mystiques sont des voyageurs sans gourde. Guerriers ennemis, oh mes amis, élevez vers ma face le miroir déformant de l'homme qui ne sait point haïr. Le corps à corps ne tamise pas la haine, il tue toujours. Ne serait-ce que la stupide vestale dormante pour qui le feu n'est que symbole, source plus fraîche que d'eau vive, et non brandons, cœur et corps flamboyants, vif argent lourd à faire éclater les veines, conflagration des robes de l'égoïsme, véritable saccage des termitières de l'ennui, nu guerrier ennemi, ô mes amis, je sens trembler le sol de votre charge, l'horizon s'avance sur vos têtes d'un vol libre, car la victoire ouvrira large ses portes sur l'avenir. Vos balles multiplient mon atroce nudité d'homme enfin démasqué. Tous les virus, ceux de la haine, ceux de l'amour, ceux du bonheur, jamais vus au microscope et proliférant comme la frayeur atomique. Salutations, Gilles Hénault.